Dia bang ada. Dah mah dah orang ni. Rusak. Tu lah. Anak ton. Ton. Santar dah. Ibu orang ni jadi. Ya, santar. Ayo. Dasar ini sudah terbiasa. Tunggu tu aja. Dua curang. Jalan. Hai sebab. Hai sebab kita mengenai apa yang Koi tarik korong kerahin penang itu mapan laan akisung akai lu penang itu nilitu malong nang kahum dia pot nang itu mapan ta suri akadom nang pajir lo lapen nang itu news channel atu mapan ta suri akadom nang pajir do na ansa se arna mahir cumi padona nilitum laan apor pen nilitum cirung cirek pen ahok lo nilitum kambura bang hiniang bong pen cirung cirek pen nilitum dambong bang bom lo amat piningan bang kening kon suri ni kain korapi anang le rok lesang bong nilitum ang bong solkar aphan mate konsil aphan isi kachuning ri kang tung abang isi do nang rap hekhe cholo mene sita kachuning ri bang la son helo nilitum rong ker seta nonamat ke avila lapen ningang iter lang bang sab so ka kosto do pine ringwel son nang pite isi nilitum bang paklang dun kang tu lasi nang litum phala sina chupak lain isi nang tum hanta nang chini ri du lo hata nang chang kar do than mange le limen mo sing ti mat ne li hela ti gamra la tase pini hat ningkan suri hini ra ningkan krenat cap ben itum sar bahani chingwai ching sai pensi itum kita percung bila la pen pini non pining an ningkan suri ni ra ningkan korapi anta itum song bawa dat ni pin si klem oi lo pen pini ningkan suri ni ra ningkan korapi pini tarik pho ongker ini arkoi tarik pho ke klemanta netum longri selong chot aliyam an netum klemanta wamut wakanan ta misen ben hanwi ta joni do seta longri long ta misen pare jon mange selong choran si pilo kalanta angut akan na misen ang thin ang khoran ta misen ta netum pini gamra bahin pen ja khalo amut akan misen no plon netum rong
netum ame kar don suri don haro do riso do yang do atum anta thang amat thanang ne pesin netum rong gamrap bahani penta netum ceng wai pensi ratet mata ani khap pule lasin lilam ke thengang ton ave netum arong adon kom he kamat netum sar bahani si ceng rum pet pensi non kar kila tapi ni alkoya ciklo tarik ho ani ahok lo netum tong biarong pen impiarong ke pining pen ningkan trok ano rong ker pirda pitu kacibitang pensi tame non dam tangan ke non ni ditu phanta bang eja pondom asong ya tum tame nang lang pon ke nang lang pon ni mane sita pini ami an ke ni tum phan ni tum ladak salong chor idea sar bang kreni do pensi tame kilong tang atum tadulo lasini tum ta aleng ke the tum phan si nang pi mane kusini tum ta akha dinding sido ampen alang tum nang kapin khat aping pen tu ta jat alam no nang khat sitame rong asar dulu te rong kerong op cibi nei pusi nitum ta ceseng pensi ani kamlang ta nitum ke adag di pen pensi rong kerong op radet pen cirung cere cot ci pene awari ga pene ke long awas sai ta nitum ga ve sta radet pen nitum cirung cere sitame bang tangka posa ke dua tuma tengsi nama pan kipi midun ampen ke atari ta pelo dinde nasi ni tum bang ini lo aman ni ke tor bigamra lo nasi ni lama teng pengenon na nitum sara tum ke bang pensi ni tum pan aholo kimi sana lam nang ke than pi pusi ni di him benta ni tum nak suni ri lo aman ni tum ni bangke lan si non kimi abirta anan na tum nagi to lumpen ke than te alam ke lan si intang ka